on verra en quoi consiste le métier de notre éleveur ovin. Ensuite, nous reviendrons sur un cas concret pour être plongé dans son métier, son parcours, voir par où est-ce qu'il est passé. Est-ce que c'était une ferme familiale? Est-ce qu'au contraire, il a décidé de devenir agriculteur sur le bout de son parcours? Ce qu'il préfère, ce qu'il aime un peu moins. On reviendra aussi sur les clichés et anecdotes. C'est parti pour accueillir Nicolas. Bonjour Nicolas, comment est-ce que tu vas? Bonjour, ça va très bien, merci. Bon, bah écoute, je suis très contente d'être avec toi pour qu'on puisse parler ce matin de ton métier. Donc, comme je l'ai précisé, c'est vrai qu'hier, on a rencontré Johanna, qui, elle, était éleveuse bovin. Est-ce que, selon toi, il y a beaucoup de différences en fonction de si on élève des vaches ou des moutons? Alors, ça dépend, elle élevait des vaches pour le lait ou la viande? La viande. La viande, bah, alors, il y a beaucoup de similitudes. Oui, Ok, alors du coup, toi, tu les élèves pour la viande aussi? oui, pour la viande Ok. d'agneau. Très bien, pour les agneaux. Très bien. Bah, écoute, je veux bien que tu nous, expliques un petit peu, ton métier avec, des mots simples déjà. Ensuite, tu as des photos, pour, nous, le montrer. Mais à quoi ça ressemble en fait? Si tu devais expliquer, à un enfant ton métier, tu lui dirais quoi? Bah, je lui dirais que je travaille à l'extérieur avec des animaux. Mon but, c'est de m'occuper d'eux pour qu'ils aient tout ce qu'il faut dans leur vie, à manger, à boire, en bonne santé. Et puis aussi faire les récoltes aussi à cette période justement en ce moment, donc la récolte des foins, c'est-à-dire couper l'herbe pour la sécher, la stocker et pour leur donner l'hiver quand il y a plus d'herbe en fait dehors. Mmh. Et voilà, un travail en extérieur. OK, donc cette récolte de foin, tu vas l'utiliser pour toi, tu vas pas la vendre à d'autres personnes ou tu fais aussi un peu de vente aussi? Non, oui, c'est tout seulement pour la ferme et pour mes animaux, oui. Trop bien. Je ne l'ai pas précisé d'ailleurs, mais où est-ce que tu es situé en France? Alors, je suis en Haute-Savoie, moi. Pas loin OK. du lac du Bourget et du Ah, ça doit être lac de... joli là, il y a pas mal de montagnes. Oui, tout à fait. Trop Ouais, bien. la photo qui est en haut à gauche, c'est une photo du vue pas loin de ma ferme. Ouais, beh, justement, là, on les voit, on découvre les photos que tu nous as partagées. OK, donc 1re question aussi, parce que des fois, quand on parle d'avoir une exploitation, on pense qu'il faut avoir une exploitation immense avec, plein, plein, plein d'hectares, de kilomètres et des kilomètres de champs. Est-ce que c'est primordial d'avoir une grande exploitation ou est-ce qu'on peut totalement vivre avec une exploitation un peu plus moyenne? En fait, ça dépend tout de ce qu'on fait comme métier d'agriculteur. C'est-à-dire, par exemple, un maraîcher avec 1 hectare, donc c'est-à-dire 2 terrains de foot, il arrive à pouvoir vivre en fait de son métier avec 1 hectare. Pour moi, il m'en faut beaucoup plus parce qu'en fait, les brebis, elles ont besoin de pâturer beaucoup d'herbe et il faut autour, en général, on dit entre 200 et 300 brebis à peu près, alors selon plein de détails OK. plus complexes après derrière, mais pour en vivre. Donc, il faut au moins 70 à 90 hectares pour leur donner toute l'alimentation dont elles ont besoin. Donc là, ça fait beaucoup plus. En fait, ça dépend vraiment de la ferme qu'on veut, mais 60 hectares, ça reste entre 70 et 80 hectares, ça reste des petites fermes, voilà, qui sont voilà, abordables à entretenir et à s'en occuper. Oui, bah, c'est ça aussi, parce que est-ce que tu travailles seul sur ton exploitation ou est-ce qu'il y a des personnes pour venir t'aider? Non, oui, il y a une deuxième personne, ouais, avec moi. J'ai un associé, oui. OK. Oui, parce que j'imagine, là, tu me parles de 200-300 brebis, ça fait beaucoup, pour, venir s'en occuper, tous les matins, tous les soirs, enfin, en tout cas, toute la journée. Comment ça se passe? Est-ce que tu peux nous donner un petit peu une journée type? Enfin, dans l'idée, les horaires, comment ça se présente? Alors, c'est vrai que la journée type, elle évolue. En fait, c'est ça qui est beau dans ce métier, c'est que c'est pas du tout linéaire toute l'année. Selon les saisons, selon les périodes de l'année, ça évolue beaucoup. Il y a des périodes où je commence à 5 heures du matin quand c'est la période donc des mises-bas, le moment où les brebis font leurs agneaux. Donc là, en fait, il y a beaucoup de surveillance. Il faut être très présent très tôt le matin et jusqu'à assez tard le soir. Mais après, souvent, je commence à 7 heures ou 8 heures selon le travail qu'il y a à faire. Je Mmh. commence en général par aller voir les brebis, voir si tout vont bien. Donc, quand elles sont en bergerie l'hiver, donc après leur donner le foin, euh, regarder si tout va bien, etc. Quand elles sont à l'extérieur, donc aller voir voilà si tout va bien aussi, si pendant la nuit rien ne s'est passé.
Et puis après, voilà, donc si c'est l'été, les agrandir, donc faire d'autres parcs pour qu'elles aient de la nouvelle herbe à manger. Voilà. Donc il y a tous les soins liés aux animaux à ce moment-là. Et puis après, je vais pouvoir aller faire différentes choses, soit dans les champs, entretenir des clôtures ou entretenir, par exemple, des arbres qui sont tombés, voilà, les enlever ou faire les foins. Voilà, il y a plein de choses à faire. Après, il y a toute une partie aussi administrative qui Ok. prend, j'ai envie de dire, autour de 3-4 heures par semaine, on va dire, qui est quand même assez primordial maintenant, qui est assez importante dans notre métier. Ouais. Et après, il peut y avoir plein d'autres choses différentes à faire, de la réparation de matériel. En fait, comme c'est un métier où il faut être assez polyvalent, il y a plein de choses différentes à faire sur l'année. Après, il faut aussi se spécialiser selon nos compétences. Par exemple, moi, je suis pas très très fort en mécanique. Quand il y a une panne assez importante, là, je le fais faire Par d'autres personnes. par des concessionnaires, ce qu'on appelle c'est une sorte de garage pour les tracteurs. Mais par exemple, je fais ma compta moi. J'ai pas besoin de la faire faire par un comptable. Ok, ouais, donc en fait, il faut être multitâche pour faire ton métier à ce niveau-là. En tout cas, on est assez, mince, comment on appelle ça? On est assez polyvalent et c'est un métier où on doit se gérer soi-même. Alors, il y a beaucoup, beaucoup de questions sur le chat, hein. Je me permets de t'en passer quelques-unes. Il y a Moulard qui te demande quelle race élevez-vous et pourquoi avez-vous fait ce choix? Alors moi, j'élève l'Île-de-France et de la Texel principalement. C'est deux races qui sont bouchères, donc c'est-à-dire où elles sont assez bien développées. Donc elles vont faire des beaux agneaux et elles sont herbagères. Donc en fait, elles adorent être dehors à pâturer de l'herbe. En fait, elles sont bien faites pour ça. Ok. Il t'a aussi posé la question qui m'a fait rire en te disant, à cause des montagnes, est-ce qu'elles n'ont pas trop le vertige? Non, elle s'habitue en fait, peu importe les races, elle s'habitue assez bien. Alors c'est sûr, il y a des races qu'on dit plus rustiques, c'est-à-dire elles sont un peu plus fines, elles ont des plus petites pattes un peu plus solides, et du coup elles vont plus avoir d'aisance en montagne. Mais là non, après elles sont nées ici et puis elles s'habituent très bien, elles s'adaptent en fait, donc ça va. Trop bien. Il y a Fortuné qui dit, est-ce que tu as ah non, est-ce que tu as beaucoup de moutons? Non, elle veut dire, je reformule, hein, parce que Fortuné, va falloir revoir la syntaxe. Comme tu as beaucoup de moutons, c'est pas trop long de s'en occuper? Euh, Long, je sais pas trop quoi répondre à cette question. Ça demande du temps, mais après voilà, c'est mon métier. C'est sûr qu'on n'est pas, je suis pas aux 35 heures, bien sûr. Euh, mais en fait, l'important aussi après, c'est de bien s'équiper aussi pour gagner des fois du temps sur certaines choses. Par exemple, de temps en temps, je les regroupe dans un parc pour celles qui peuvent boiter, par exemple, ou celles qui ont des problèmes, par exemple, elles peuvent avoir un problème à l'œil parce qu'elle s'est pris une épine dans l'œil ou des choses comme ça, par exemple, des exemples qui peuvent arriver de temps en temps. Et ben en fait, j'ai des barrières qui sont faciles à déplacer, qui sont faciles à mettre en place. Du coup, je les mets dans un cercle, et donc je peux les attraper facilement, gagner du temps au lieu d'essayer d'autres façons peut-être de perdre plus de temps. En fait, il faut essayer de trouver plein d'astuces, et il y en a plein qui existent déjà, pour essayer d'optimiser un peu certaines tâches. Ok. On a Fatia qui demande comment supporte-t-il la chaleur en ce moment? Parce que c'est vrai qu'avec la canicule, ça doit être plus compliqué. Est-ce qu'ils boivent beaucoup plus? Est-ce que toi, tu as trouvé des techniques pour les rafraîchir? Alors oui, elles boivent beaucoup plus, ça c'est sûr. Après, elles sont comme nous et elles vont se mettre à l'ombre. Elles se lèvent, elles se réveillent aussi beaucoup plus tôt. Il fait jour plus tôt, elles se lèvent un peu avec le soleil, même avant, dès qu'il fait un petit peu jour. Donc elles vont manger quand il fait encore un peu frais le matin. Et puis après, toute la période très chaude de la journée, elles vont se mettre à l'abri sous les arbres, au frais, plus au frais. Et puis après, elles vont retourner manger beaucoup plus tard. Donc dans une journée, elles vont moins manger
que, que d'autres périodes de l'année où elles peuvent manger toute la journée Bien en sûr. Ouais, levage. ouais. Après, voilà, c'est important de les avoir tondus un peu au préalable. Moi, je les tonds plutôt au milieu de l'hiver, un petit peu avant la mise bas, parce que c'est plus facile au niveau de l'hygiène au moment où elles agnellent. Agnelle, c'est le fait de mettre bas, Mhm. et c'est le mot pour les brebis. Et donc, du coup, elles n'ont pas énormément de laine. Et puis, voilà, je fais en sorte qu'il y ait tout le temps des arbres sur lesquels elles peuvent s'abriter, se mettre au frais, en fait. Mm. Ça, c'est chouette. Bah, justement, là, tu me parlais de laine. Il y a Ruel qui te demande, est-ce que vous vendez aussi la laine des moutons? Alors malheureusement, la laine, c'est quelque chose qui est très peu valorisé. En fait, depuis 20-25 ans, il y a de moins en moins d'entreprises qui transforment la laine en France. Et de plus en plus, en fait, elle partait en Chine. Parce qu'en fait, la Chine a un monopole total sur la laine, presque mondial. Donc en Ok. fait, par contre, ça fait une petite dizaine d'années que petit à petit, il y a des petites entreprises qui commencent à se recréer un petit peu de partout en France. Et petit à petit, on commence à revaloriser un peu la laine un peu de partout. Mais moi, par exemple, pour mon canne, il y a personne qui me l'achète. Donc en fait, je m'en sers de paillage l'hiver, en fait. Ah, Donc en fait, dans la bergerie où elles sont, d'habitude, je mets de la paille, enfin j'en mets toujours, mais je rajoute aussi de la laine, comme ça elles se couchent dessus et voilà, elles sont chaudes. elles sont bien, Ah ça oui, permet bonne voilà, idée. d'utiliser. Et après, en fait, ça fait du fumier qui est composté et qui après qui est pendu dans le champ, en fait. Donc ça fait un cycle. Mhm. Mais en tout cas, ce qui est bien, c'est qu'il y a pas mal d'initiatives autour de la laine qui se refont en France et j'espère qu'on pourra mieux l'utiliser parce que c'est dommage, c'est un produit naturel qui est noble. Et puis en plus, pour leur bien-être, en fait, il faut les tondre toutes les années. C'est Ah oui, pas, oui. donc, J'adore regarder des vidéos. À chaque fois, je tombe sur des vidéos d'agriculteurs du coup qui tondent leur oui. brebis. À chaque fois, ça me fascine. Je trouve ça génial et je me dis pour elles aussi, elles doivent revivre derrière d'être enfin plus légères. Il y a ça, Michelino qui te demande, selon votre expérience, est-ce que les moutons sont plus faciles à convaincre que les humains? Alors déjà, il faut savoir, c'est un peu comme nous dans un troupeau, parce elles sont assez grégaires, c'est-à-dire qu'elles se tiennent bien en troupeau, elles vivent vraiment en groupe. Il y a vraiment toutes sortes de caractères entre elles. Et voilà, par exemple, dans mes différentes expériences où j'arrivais sur une ferme où je commençais à travailler, eh ben, en fait, il faut bien une année en fait pour lier un peu pour avoir un lien en fait avec ce troupeau, avec ces animaux en Ah particulier. oui, Et, euh, et c'est au bout d'un an, ouais, qu'on commence vraiment à avoir un lien particulier où elles te reconnaissent, elles te suivent assez bien. Elles savent que tu vas les changer de parcelle ou etc. Donc voilà, je sais pas si j'ai répondu bien à la question. Je me souviens plus oui, de la oui, bah question. c'est ça, oui, oui, carrément. Ok. Roland aussi qui te demande, c'est quoi le plus grand mythe sur les moutons que les gens de la ville croient durs comme fer? Là, je vois pas. Par contre, il y a enfin, il y a une erreur. Si, un mythe, c'est que les moutons, ils sont assez bêtes parce qu'ils se suivent tous entre eux. Bon, déjà, faut savoir que c'est une technique pour se protéger en fait des prédateurs parce que c'est un peu comme les oiseaux ou les poissons qui nagent tous ensemble. En fait, c'est s'il y a une attaque de prédateurs, ils peuvent se séparer plus facilement. Et Bien puis, sûr. donc, mais c'est très intelligent comme animaux. D'ailleurs, il y a une étude suédoise il y a quelques années qui montrait que une brebis était capable de différencier 50 autres brebis dans le troupeau. Alors, elle Ouais. reconnaissait 50 visages différents. Et moi, je les trouve très intelligentes. En fait, déjà, elles se souviennent, par exemple, elles se souviennent des routes qu'on prend. Il y a plein de fois où, voilà, elles savent qu'on va changer de parc et qu'on va aller une fois que je les dirige un petit peu, elles savent où on va aller. Et ben, elles y vont quasiment toutes seules. J'ai pas grand-chose à faire. Non, c'est des animaux très intelligents. Euh, et voilà. Trop chouette. Après, un autre petit, peut-être un peu un cliché, c'est souvent, on confond les chèvres et les brebis. Il faut savoir que c'est pas du tout la même espèce. Voilà. Oui, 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 ça c'est vrai. Tu fais bien de le repréciser. Autre chose que moi je voulais te poser en question, c'est pourquoi avoir choisi d'élever des brebis?
Moi, je suis un peu biaisé parce qu'en fait, mes parents étaient éleveurs de brebis. Donc, en fait, j'ai baigné dedans depuis tout petit. Après, je me suis intéressé à d'autres métiers parce que j'ai d'autres passions dans la vie, d'autres choses qui m'intéressent. Mais après, arrivé à la fin du collège, je me suis vraiment décidé à faire ce métier. Mais c'est vraiment que j'étais un peu biaisé parce que j'ai baigné dedans depuis tout petit et j'ai trouvé ça passionnant ouais, comme métier. Ça t'a plu, directement, donc tu as voulu continuer. Bah, trop bien. Bah, n'hésitez pas à continuer à poser vos questions, j'en ai vu pas mal, mais là, comme on en a fait un petit bloc, j'attends, d'avancer un peu dans la présentation. Avant de continuer, est-ce que tu as d'autres choses à nous dire vis-à-vis des photos ou on passe au cas concret? Non, je pense que c'est bon, oui. Allez, bon, bah, c'est parti. Tu nous as dit pour une de tes missions, une brebis tombe malade. Quel problème, ça va représenter ça? Voilà, oui, donc ça, c'est des choses qui peuvent arriver de temps en temps et qui est pour moi une des choses les plus complexes dans le métier. C'est parce qu'en fait, il y a une multitude de maladies différentes et voilà, il faut arriver à bien réagir. Donc déjà, il faut observer quels sont les signes extérieurs parce qu'une brebis, elle peut pas parler, elle peut pas dire j'ai mal au ventre ou j'ai mal aux pieds, etc. Donc il faut bien voir les signes extérieurs qui peuvent nous orienter vers une maladie en particulier. Euh, et après aussi décider si il faut faire venir intervenir un vétérinaire ou pas. Parce que dès qu'une brebis est malade, on ne fait pas forcément intervenir un vétérinaire parce que déjà c'est très coûteux et en fait il y a plein de maladies après qu'on connaît et qu'on peut soigner nous-mêmes. Donc voilà, comme c'est marqué dans la slide, c'est important. Oui, il y a plein de choses à bien regarder. Voilà, au niveau des yeux, la couleur des paupières, la température, évidemment, c'est une des premières choses qu'on prend. Mmh. Il y a plein de, tout plein de signes qui peuvent nous orienter vers une maladie ou une autre. Et des fois, et puis voilà, je sais plus ce que je voulais dire. Et après, voilà, ensuite, on peut avoir du stock de médicaments. Alors, il faut savoir que moi, je suis en agriculture biologique. Donc, OK. euh, bien sûr, il y a des médicaments qu'on ne peut pas utiliser. Et puis, les délais d'attente sont doublés. Les délais d'attente, c'est-à-dire quand on fait un antibiotique à un agneau, il y a un délai d'attente pour. En fait, ce délai d'attente, c'est contrôlé pour être sûr qu'en fait, il n'y ait plus de résidus en fait dans la viande ou dans le lait. D'ailleurs, pour le fromage Mmh. aussi. C'est le même. C'est pas les mêmes dates d'ailleurs, mais ça dépend en fait Ouais, ça c'est bah, de c'est la façon intéressant dont aussi. voilà, les matières actives sont éliminées par l'animal. Et Mmh. en bio, ils sont doublés. Donc, on est encore plus sûr, pas de reste Mmh. de traitement à l'intérieur. Ouais. Et voilà, j'essaye d'utiliser bien sûr au maximum des produits naturels. Alors des fois, ça ne marche pas forcément quand l'animal est trop malade. Donc on est obligé d'utiliser à des moments donnés des antibiotiques, mais ça reste quand même assez rare quand même, hein. Voilà, c'est pas quelque chose que je fais tous les jours déjà. Euh, et après, c'est vrai que c'est un peu plus à part période. C'est vrai qu'au moment des anilages, des mises bas, c'est peut-être un peu à ces moments-là où il va y avoir plus de soucis potentiels. Mais par exemple, là, ça fait 2 mois, 2 mois et demi que j'ai fait aucun traitement sur aucun animal. OK, Et donc c'est pas du systématique. C'est vraiment que quand les animaux ont un problème que j'utilise des produits. d'où l'importance d'avoir des stocks, au cas où il se passe des choses. Mais c'est vrai que dans ton métier, on n'en a pas énormément parlé, mais ce que je trouve, formidable aussi, c'est que tu dois avoir, beaucoup de connaissances au final. Parce qu'on parlait de la mécanique, même si tu disais que c'était pas ton fort, mais bon, il faut quand même, enfin, j'imagine que tu as plus de connaissances que quelqu'un, au lambda qu'on croiserait dans la rue. Pareil pour, le bien-être des animaux, mais ça aussi, j'imagine que ça s'acquiert avec l'expérience, avec tout ce que tu as pu apprendre, auprès de tes parents aussi. Comment ça se passe dans ces cas-là? Est-ce que c'est un stress un peu parce que du coup tu dois forcément faire attention à leur santé? Ça peut être un stress quand on sait pas trop, en analysant les symptômes qu'a un animal, de pas savoir ce que c'est. Oui, ça peut être un stress. Après, voilà, il faut toujours rester aussi détendu parce qu'en fait, elles le ressentent aussi quand on est stressé.
le ressentent beaucoup. Si par exemple on arrive déjà énervé par autre chose d'extérieur, eh ben elles n'ont pas le même comportement que d'habitude. Donc déjà, il faut essayer de pas trop être stressé. Euh, Après, voilà, il y a des vétérinaires aussi qui peuvent nous aider. Après, moi, régulièrement, je fais des formations de quelques jours euh, pour, euh, pour me spécialiser encore plus sur certaines choses, sur mieux identifier certaines maladies. Puis aussi, il y a tout un côté prévention, en fait. Qu'est-ce que je peux mettre en place pour éviter, pour qu'elles aient un système immunitaire le plus fort possible et éviter qu'elles tombent malades. Mmh. Ah oui, oui, forcément. On a une autre question dans le chat. C'est quoi la pire bêtise qu'une de vos bêtes ait réussi à faire? Ça arrive de temps en temps, hein. Après, ça arrive des fois qu'elles sortent de leur parc, mais en général, dès qu'on arrive, elles savent un peu hein, Oui, qu'elles ont fait elles une ont fait erreur, une ou alors bêtise. ça veut dire qu'on a peut-être un petit peu un peu trop attendu pour les changer, et elles sont là, et oh, change-nous de parc un peu, c'est ça que Ouais. ça veut dire. Euh, Là, ça vient pas tout de suite, mais des fois manger une feuille où j'avais noté plein de numéros, plein de choses importantes, et puis du coup, elles l'ont déchiré en la mangeant ou ça s'amuse avec. Mais rien de grave en tout cas. Ok, bon, bah, tu nous rassures à ce niveau-là. Il y a Saint-Michelino qui demande, les brebis te connaissent-elles vraiment ou t'es juste l'humain qui apporte à manger? Non, elles me connaissent vraiment, et puis en fin de compte, si elles c'est très facile pour elles de sortir du parc. Vraiment, on met un filet avec des fils pour vraiment leur montrer la délimitation. Mais si elles en ont envie, elles sortent comme elles veulent de ce parc et elles pourraient partir loin. Euh, non, il y a vraiment, ouais, vraiment un lien qui se fait. En fait, elles auraient pas vraiment, enfin, à part l'hiver où vraiment je leur apporte le foin dans la bergerie, mais sinon l'été, elles pourraient s'en aller et puis pâturer où elles veulent, en fait. Mmh. Elles ont- Une autre question, d'Evelyne, parce que ça, alors, pour l'explication, on a appris que les vaches avaient des meilleurs amis. Est-ce que c'est le cas aussi avec les brebis? Est-ce qu'il y a souvent Oui, des duos qui se forment? oui. Après, c'est moins flagrant parce elles ont plus vraiment l'esprit de groupe que des vaches. Mmh. Mais oui, oui. Et d'ailleurs, il y a aussi des rivalités ouais, entre certaines. Ouais. Ah oui, Certaines ou bah, certains ont une bélier, des oui. tensions dans la villa. Mais tout à fait. OK. Et autre question, à ce niveau-là, est-ce que toi, ça t'est déjà arrivé de t'attacher, plus fort qu'à une autre brebis et te dire vraiment: «Bah, celle-là, c'est ma brebis» entre grands guillemets? Ah, bien sûr, tout le temps, ouais, tout le temps. Pour des raisons X ou Y, soit une brebis est plus familière avec nous, qu'elle vient nous voir de temps en temps, plus que les autres, ou qu'elle est très belle, selon nos critères, en tout cas, on va dire. Oui, oui, bien sûr, tout le temps. Tout le temps, il y en a plusieurs, tout le temps, à chaque fois. Oui. Trop bien. Et pour, parler parce qu'on va forcément parler aussi, au niveau de ton métier, tu as aussi toute la partie vu que c'est de l'élevage pour la viande. Comment Oui. ça se passe cette partie-là? Est-ce que bon, c'est la question qui est tout le temps posée, est-ce que c'est pas trop difficile d'envoyer ces animaux ou est-ce qu'au contraire, on se dit: «Bah, on le fait au meilleur pour elles, pour que ce soit, le mieux au final et que qu'on n'ait pas de regrets»? Oui, du coup, oui, la finalité, c'est la viande. Bien sûr, c'est pas facile, mais en fait, mon but, vraiment, c'est de leur apporter de leur faire vivre la plus belle vie qu'elles peuvent avoir, en fait. C'est Mmh. vraiment ça mon objectif. Après, voilà, la finalité, oui, c'est la viande. Euh, on, on- je sais pas comment dire, mais on est dans un monde où, voilà, bah, des animaux mangent d'autres animaux. Oui, Euh, c'est la voilà. loi de la jungle, Et hein. ouais, l'important, c'est vraiment qu'ils aient une belle vie et que, voilà, c'est aussi important pour moi que les abattoirs soient carrés, fassent bien leur travail pour qu'en fait, ils sentent rien. Si tout est fait correctement, ils sentent rien à l'abattoir. Donc ça, c'est Mmh. aussi important de surveiller ça. Et voilà, mon objectif, ouais, c'est vraiment qu'ils aient la plus belle vie possible et puis après, voilà, Mmh. les remercier. Bien sûr, que ça a un sens, par la Oui. suite. Il y a Moulard qui te demande: «Est-ce que vous avez déjà vu un loup ou subi une attaque?» Oui, malheureusement, oui, ça m'est arrivé de nombreuses fois.
Ouais, ça fait partie un peu de ce que j'ai mis un peu plus loin comme le point négatif un peu de mon métier. C'est des choses pas faciles. Alors oui, on en parle juste avant. Nos objectifs, c'est la viande. Mm. Euh, mais en fait, donc vous allez pouvoir me dire, bah, c'est naturel. Voilà, le loup il a faim, et les loups ils ont faim, ils viennent se servir. Mais en fait, c'est que en fait, il y a beaucoup de souffrance qui est liée à ça. Déjà, il y a le fait qu'elle soit poursuivie, qu'elle soit chassée, alors que dans un battoir, elle voit pas la chose arriver. Ouais. Et puis souvent, il y a des blessures assez graves où les animaux ont du mal et ils souffrent pendant assez longtemps. Puis il y a tout le fait qu'elle soit poursuivie, qu'elle soit stressée, de devoir courir. Voilà, il y a tout ce truc autour de là. Et puis pour ceux qui vont en alpage aussi, avant, elles pouvaient vraiment pâturer dans toute la montagne Mm. comme elles voulaient. Elles pouvaient dormir un peu au coin, aux endroits où elles voulaient. Et maintenant, on est obligé un peu de les rassembler déjà la nuit, des endroits où elles auraient peut-être pas forcément voulu dormir comme endroit. Donc, elles sont pas un peu libres d'aller un peu où elles veulent. Et Oui, il y a plus de sécurité. Qu'est-ce que tu mets en place du coup pour essayer de pallier à ça vu que c'est déjà arrivé? bah, il y a les chiens de protection, les patous. Mais en fait, ça empêche pas les attaques parce que les loups, c'est des animaux très intelligents. Donc en fait, ils s'adaptent un peu à tout ce qu'on met en On place. propose. Ouais. Euh, ils- ça limite le nombre de victimes parce que les loups, ils ont tendance, quand c'est facile, à en tuer beaucoup à la suite sans forcément manger toute la viande, hein. C'est arrivé plein de fois où ils ont tué 4, 5 et ils ont mangé 8 kilos sur une seule brebis. Et tout le reste, ils le laissent parce qu'ils reviennent jamais sur un animal qu'ils ont déjà tué un ou 2 jours avant, en fait. Donc déjà, il y a aussi ce gaspillage, en fait, parce que ces animaux-là, une fois qu'ils sont tués par les loups, on peut pas Bah les oui, oui. consommer. Euh, et donc, voilà, c'est tout le stress que ça procure, le fait qu'il y ait ce gaspillage. Voilà, j'ai rien contre les loups. Après, souvent, ce qui est amené comme argument, c'est pour la biodiversité. Le fait que ça soit bien qu'il y ait la présence des loups. Mais en fait, pour moi, dans ce que j'observe, en fait, c'est qu'il y a déjà un écosystème qui est déjà équilibré autour des troupeaux des troupeaux en général qui Mhm. pâturent. Il y a plein d'insectes qui vivent grâce aux déjections des animaux. Enfin, il y a tout un écosystème très équilibré avec une biodiversité qui est déjà large. Surtout que moi, je suis en bio, donc il n'y a pas de pesticides, tout ça. Donc là-dessus, c'est très diversifié. Et en fait, la présence des loups, ça va faire que les éleveurs vont avoir plus envie de faire de l'élevage hors sol. L'élevage hors sol, Oui, c'est-à-dire tous les animaux dans le bâtiment toute l'année et on ramène la nourriture tout le temps aux animaux. Et du coup, elles sortent jamais, elles pâturent jamais. Et du coup, ce que ça va provoquer, c'est qu'il y aura plus de il y aura plus vraiment de prairies, à part les prairies qui sont fauchées pour les animaux. Donc, il y a plus cette diversité des déjections des animaux des brebis qui servent à nourrir d'autres animaux. Donc, on va perdre en biodiversité d'un côté, mais bon, c'est des animaux tout petits qu'on voit pas vraiment. Et du coup, on voit plus l'utilité d'avoir des loups en plus pour la biodiversité, mais on voit pas ce qu'on perd en autre biodiversité à côté. bah oui, et puis même en qualité de vie pour eux, par la Mm. suite, que ça se ressente. Et puis en Il y a plus, une ça autre veut dire beaucoup de forêts, ouais, principalement que des forêts. Donc tous les insectes, tous les animaux qui vivent dans les prairies, eh ben, il y en aura plus. bah, bien sûr. Oui, donc faire attention à ça, bien sonner la clochette d'alarme là où on Mm. l'entend. Il y a Ruel qui te demande enfin, qu'est-ce qu'il faut avoir comme compétence pour s'épanouir dans ton métier? Euh, il y en a plein, mais je dirais que la plus importante, c'est l'observation, ouais, l'observation. Bien observer ces animaux, observer aussi la pousse de l'herbe. En fait, les herbes qui poussent dans nos prairies ont plusieurs stades. Il y a des centaines d'espèces différentes. Je pense que c'est l'observation. Et puis en plus, c'est toujours un plaisir de regarder, enfin pour moi, de regarder mes brebis pâturer, de regarder le paysage,
Ouais, je dirais ça, je dirais l'observation. Hmm, très bien. Bah, je le note. On va passer à ton parcours maintenant. Il y a eu quelques questions à ce sujet. Donc, tu nous as dit en troisième, tu aimais les maths, l'histoire et le sport. Tu savais déjà que tu voulais devenir éleveur. Comment ça se fait? C'est parce que tu avais, t'as baigné là-dedans et ça t'avait vraiment plu et ça t'a donné vraiment cette vocation? Ou est-ce que c'est tout autre chose qui t'a donné envie? Oui, c'est ça, c'est que depuis tout petit, j'ai été dedans et ça m'a toujours plu. C'est un métier qui m'a toujours plu, d'être au contact des animaux, de m'en occuper. C'est ce qui me plaisait le plus. Et puis d'être à l'extérieur. En tout cas, je voulais pas un métier de bureau. Je voulais vraiment être à l'extérieur. Donc, c'est ce qui m'a plu le plus, oui. C'était le mieux pour toi. Mm. Très bien. Donc après ça, tu as fait un lycée professionnel bac pro, conduite et gestion d'une exploitation agricole, puis un BTS en analyse et conduite d'un système d'exploitation. Tu as eu un certificat de spécialisation au vin viande. Donc alors tout ça, globalement, ça t'a fait bac plus combien? Ça fait bac plus 3, c'est ça? Non, plus deux, parce que le certificat de spécialisation il est considéré comme une formation adulte. Ok, Mais c'est presque similaire à une licence, oui, presque. Pas tout à ok. fait. Qu'est-ce qu'on apprend du coup lors de ces études? Le bac pro, c'est un bac pro assez classique dans le monde agricole quand on veut s'installer ou être salarié. Donc, en fait, on apprend plein de choses différentes, on va dire, assez générales sur l'agriculture, sur la façon de mener les animaux, de les élever. Après, le BTS, c'était un peu pareil, sauf qu'il est plus axé sur la comptabilité et la gestion d'une exploitation agricole. Parce qu'il faut pas oublier qu'on est chef d'entreprise, il faut gérer une entreprise, gérer une trésorerie. Donc, il faut quand même l'apprendre. Et c'est là que j'ai pris un peu le goût aussi. Je vous disais que je faisais ma compta moi-même. C'est là-dessus que j'ai pris un peu goût un peu aux chiffres. Et puis, vous avez vu, j'aimais bien un petit peu les maths à Hmm. l'école. Euh, et après, ce certificat de spécialisation, c'est vraiment une année que j'ai fait où on parlait vraiment que des brebis. Voilà. Que le bac pro et le BTS, on parlait de toutes les productions, de plein de choses différentes, du social aussi. Enfin, il y avait plein de Hmm. matières différentes. Ouais, Alors après, c'était c'était vraiment vraiment. que brebis, brebis. Et toute ma formation, je l'ai fait en alternance. C'est-à-dire, moitié du temps, j'étais sur des fermes. Je suis allé sur 11 fermes différentes. Donc, ça m'a beaucoup apporté aussi de voir des façons de faire différentes, parce qu'en fait, c'est ça qui est beau dans le métier, c'est qu'il n'y a pas une seule façon de faire. Euh, il n'y a pas, voilà, pour élever des brebis, il faut faire comme c'est, comme ça, comme ça. Il y a plein de variantes différentes, plein de races. On parlait un peu des races tout à l'heure. En fonction des races qu'on a, c'est pas du tout la même façon de faire. Et donc c'est ça qui est passionnant. Donc j'ai adoré aller dans plein de fermes différentes, de travailler dedans et Ah, c'est chouette. d'analyser et puis ouais de voir aussi des points de vue différents aussi. Et c'était passionnant. Niveau-là, est-ce qu'il y a des choses que tu as apprises lors de tes études que tu ne savais pas sur les brebis, malgré le fait que tes parents étaient déjà dedans? Loïc, Faire j'ai la liste, je comme sais l'impression que notre professionnel a disparu. Ah, ça y est, il est de je suis retour. revenu. Oui, ça y Oui, est, je t'es disais revenu. si Il nous a si fait j'ai une petite appris pause. énormément pendant mes études. Parce qu'en fait, comme je disais que il y a plein de façons de faire. Moi, j'avais vu que la façon de faire de mes parents et surtout les façons de faire de ma mère. Et donc, du coup, oui, j'ai appris énormément de choses. Oui, oui, j'ai complètement évolué. C'était bien sûr. Après, là, j'ai pas d'exemple précis. Là, ça me vient pas tout de suite en tête, mais voilà. Oui, c'est une tondeuse. Là-dessus, il n'y a pas vraiment de choses particulières à part, il y a quand même une technique particulière, hein, c'est pas évident. Et puis comme je suis pas, alors il y a vraiment des tondeurs professionnels, hein. La plupart du temps, les gens ne tondent pas leurs brebis eux-mêmes. C'est de venir quelqu'un parce que c'est vraiment quelque chose de déjà de très physique. Et parce que moi,
je fais à peu près 7-8 brebis par heure. Un professionnel, il fait entre 20 à 40 brebis par heure. Donc déjà, il va beaucoup plus vite et beaucoup plus efficace. Euh, Là-dessus, non, il n'y a pas de matériel spécifique, à part, voilà, si, pareil, des barrières, des outils de contention pour pas avoir à courir après les brebis pour les attraper, pour les tondre, pour qu'elles soient. Et c'est bon. Et nous revoilà, désolé pour ce petit contretemps, on a eu une panne internet, donc voilà. Mais nous sommes de retour avec Nicolas. Donc oui, je ne sais même plus quelle question je te posais. Sur la tonte, Oui, je, la tonte. mais je crois que j'ai été coupé après mon explication. Je pense, non? Oui, bah du coup avec une tondeuse et justement que non oui c'est ça. Tu es en train de nous expliquer que pour pouvoir attraper même les moutons et ne pas avoir à courir après eux, tu as des espèces de couloirs, c'est ça pour les guider. Voilà, il y a des couloirs ou des petits sas qu'on fait avec des barrières, voilà, pour pas se faire mal et pour pas faire mal aux brebis aussi. Bien sûr. Et c'est ça aussi qu'on nous apprend aussi à l'école, c'est comment bien les attraper pour pas les blesser et pas se blesser nous aussi. Hmm. Il y a Johanna hier, qui est éleveuse bovine, qui nous expliquait que sa période préférée, et même si c'était la plus redoutée, c'était les naissances. Est-ce que c'est ton cas aussi ou est-ce que tu préfères autre chose? Ah oui, moi c'est pareil, totalement. Ouais, c'est ma période préférée. Oui. Ah, Ah ça ouais, doit être avec chouette. aussi la période où on fait les foins. Mais ouais, les mises bas, c'est vraiment ma période favorite. Oui, et puis là, avec la canicule, ça n'a pas été trop compliqué. Tu avais fait une première coupe avant au niveau des foins? Oui, oui, au mois de mai, oui, au mois de mai déjà. Mmh. Mm. Ouais, parce qu'on a eu des chaleurs, ça c'était chouette. Parce que pour ceux qui ne le Mm. savent pas, pour les foins, bah, bien sûr, il faut attendre qu'il y ait de l'herbe, première chose. Et deuxième chose, il faut s'assurer que la météo ne bouge pas durant au moins à peu près une semaine, le temps qu'on puisse faire toutes les étapes et que l'herbe ait le temps de sécher pour ensuite le faire passer en botte de foin. Oui, voilà, Là, parce qu'en fait, dans l'herbe, il y a 90 à 95% d'eau. Donc, en fait, une fois qu'on l'a coupée, il faut que le soleil sèche l'herbe jusqu'à qu'elle atteigne à peu près 25, entre 15 et 25% d'humidité. donc faire attention à ça, mais du coup on peut faire plusieurs coupes dans l'année et là cette année on a pu le faire en mai, donc ça c'est chouette. Il y a Moulard qui dit est-ce que vous devez aider la maman à accoucher ou elle fait ça toute seule? Eh ben, pas tout le temps, voilà. Après, oui, il y a des moments où elles ont besoin de nous, mais il y a plein de moments aussi où elles y arrivent toutes seules, et c'est mieux d'ailleurs. C'est mieux parce qu'il y a pas, quand il n'y a pas d'intervention, et qu'il n'y a pas besoin d'intervention, c'est là où ça se passe le mieux sanitairement aussi. Moi, je prends des précautions. Je mets des gants à chaque fois stériles, etc. Pour les aider, mais ça évite quand même des rentrées de bactéries extérieures. Mais après, il y a des moments, oui, où il faut forcément les aider, soit parce que l'agneau est mal placé, soit parce qu'il est un petit peu trop gros et elle a un bassin un petit peu trop petit. Donc oui, il y a plein de cas où il faut les aider. Hmm. Aussi, on te demande quel est l'outil ou la technologie la plus moderne que vous utilisez, par exemple des GPS, des drones, une appli. Non, j'ai pas encore de GPS ou autre chose comme ça. Après, je sais qu'il y en a qui ont des GPS dans les tracteurs. Moi, c'est pas mon cas. Mais la chose la plus moderne, je dirais que c'est le logiciel en fait de gestion de troupeau. En fait, c'est un logiciel où dedans, donc en fait, il faut savoir que c'est obligatoire. Chaque brebis, chaque animal a une boucle d'identification sur chaque oreille, obligatoire dans toute l'Europe. Et du coup, en fait, dans notre logiciel, il y a son numéro qui est rentré. Pour les vaches, il y a le nom aussi en plus. Et en fait, il y a tout ce qu'elle a fait dans sa vie qui est enregistré. Voilà,
les naissances qu'elle a faites, combien elle a d'agneaux, qu'est-ce qu'ils sont devenus, etc. On peut même aller, après moi c'est là-dessus que je suis en train de travailler, c'est de devenir sélectionneur, c'est-à-dire on va peser les agneaux, on va faire tout un tas de mesures qui vont nous permettre de sortir des index, qui vont nous permettre de savoir si la brebis, par les chiffres, elle nourrit bien ses agneaux, par exemple. Voilà, tout ce genre de choses. Ouais, ça a une sorte de carte d'identité avec Oui, toutes les informations qu'il faut à ce niveau-là. Donc ça, c'est super. Ça me fait rire, il y a Elijah qui réagit dans le chat en disant même les brebis, elles ont des boucles d'oreilles. Bah oui, oui. c'est le cas. Bah, écoute, on va passer à ce que tu préfères et ce que tu aimes le moins. Donc, dans ce que tu préfères, tu nous dis je travaille en extérieur tous les jours et la période d'agnelage, justement, les naissances des agneaux. Je pense que c'est des moments forts aussi que tu vis. Est-ce que parfois tu t'attaches plus à un agneau, par exemple, et tu te dis ah bah lui, je le garde pour la reproduction au lieu de l'envoyer à l'abattoir? Oui, bien sûr, oui, bien sûr. Oui. Bah déjà, quand on apprécie la brebis, déjà, on a plus tendance à apprécier encore plus les agneaux, Ouais. les agneaux qu'elle fait. Et puis, de toute façon, pour renouveler le troupeau, parce que comme une brebis, elle a une durée de vie entre 7 et 10 ans. Mhm. Ah Donc, oui, pour c'est renouveler cool. le troupeau, qui est toujours des nouveaux, il faut bien garder des femelles et des mâles donc Mhm. pour renouveler le troupeau. Donc déjà, chaque année, il y en a qui sont gardés. Et après, certains, ouais, qu'on garde parce qu'on les aime plus que d'autres. Euh, Mhm. voilà. Oui, Ouais. ça arrive. On s'y attache, on ne peut pas expliquer pourquoi, mais on s'y attache. Et donc, de ce que tu aimes le moins, on en a parlé brièvement, hein, c'est donc par exemple les loups, la prédation. Il y a aussi les Hum. renards aussi parfois qui attaquent ou moins? Moi, je suis pas gêné par ça sur ma D'accord. ferme, mais je sais que parce qu'en fait, l'agnelage, donc au moment des naissances, moi, ça se passe tout à l'intérieur. Mais dans Ok. certains coins de France où à l'extérieur, il fait très bon, il fait des bonnes températures à ce moment-là, des fois, certains éleveurs font des agnelages en extérieur, en plein Mm. dans les prairies. Et D'accord. du coup, il peut y arriver que des renards mangent les agneaux à ce moment-là. Mais après, quand moi je les sors, ils sont un peu plus gros et là-dessus, après, Oui, ça craint. plus Ça craint. facilement se défendre si besoin et Mm. être plus imposant. Mais après, Alors, il peut y avoir ça m'est arrivé des problèmes de lynx, oui. Mais le ok. lynx, Ah c'est ouais, moins, pour le coup, c'est plus respectueux parce qu'en fait, le lynx, il tue qu'un seul animal, pardon. ouais. Et ensuite, il va récupérer la carcasse, il va la ramener pas loin de là où il dort et il va vraiment manger tout l'animal. Donc, Ok, ouais, ça fait déjà, il y a moins moins, mal au cœur ouais, il y a que si. moins, il y a moins d'animaux qui sont tués. Et après, voilà, ils respectent au moins le fait de manger tout l'animal en entier. Il n'y a pas entre guillemets, de Ok. gaspillage, même si c'est toujours dommage parce que euh, il y a aussi le fait, bien sûr, nous on est touché moralement par tout ça, Mhm. par le fait que notre travail est gâché à cause de ça. Mais il y a aussi la partie économique qu'il faut pas qu'on oublie parce on est aussi chef d'entreprise. Et enfin, c'est connu de tous, c'est que voilà, on roule pas sur l'or, donc après on peut pas se permettre aussi de perdre trop d'animaux à cause de ça. Enfin, on peut pas se permettre, on n'a pas trop le choix par Ouais, rapport à la prédation. malheureusement, Et ça peut vite nous mettre mal au niveau de la trésorerie. ouais, bien Et, sûr. Alors, on a plein de questions. Donc, on va répondre rapidement. La première chose qui m'a fait sourire, ah mince, j'ai reperdu. Où est-ce que c'est passé? Bah, c'était, bon, je sais plus le pseudo, mais ça disait en gros, est-ce que toi, tu t'attaches parfois à certaines brebis au point de leur donner des noms, ou pour toi, c'est juste des gros nuages blancs? C'était le terme exact utilisé. Ah oui, oui, bah, je leur donne des noms à certaines. Alors, on peut pas donner à tous parce que j'arriverai pas tout à retenir, mais oui, il y Mm. en a plein qui ont des petits noms. Euh, Que tu Après, elles se reconnais. reconnaissent pas forcément leur nom, mais de base, elles sont plus. Souvent, c'est souvent un peu les plus dociles, on va dire, qui sont le plus proches de nous, donc Mm. elles viennent Trop assez bien. facilement nous voir.
Autre question, Evelyne, elle fait que spammer dans les commentaires pour absolument avoir la réponse à ça. Elle demande comment vous faites quand il faut emmener une brebis à l'abattoir. Alors, niveau premier degré, je veux dire, Enfin, factuellement. globalement, c'est ce que tu y vas avec, enfin, tu prends plusieurs brebis à la fois. Comment ça se passe? Tu prends un camion, j'imagine, pour les amener? J'ai un camion. Après, en fait, il y a plusieurs cas de figure. Moi, déjà, je fais de la vente directe. Donc, pour cela, en fait, j'ai un berlingot, donc un petit utilitaire où à l'arrière, je peux mettre 6, 7 agneaux. Donc, à ce moment-là, je les charge un matin et je les emmène à l'abattoir. Là-bas, je les dépose dans une case. Et puis après, je repars à ce moment-là. Euh, et après, il y a d'autres. Et après, je récupère la viande beaucoup plus tard. Et puis, alors c'est un boucher qui découpe la viande, qui la met sous vide. Je sais pas si tout le monde voit ce que c'est le fait de mettre sous vide sous Oui. plastique. Et après, je le vends à des particuliers et des bouchers. Et après, il y a d'autres cas de figure. En fait, il y a une coopérative. C'est-à-dire, en fait, c'est une entreprise c'est un regroupement d'agriculteurs qui sont regroupés pour pouvoir collectivement vendre après à des grandes surfaces, etc. Entre guillemets, un peu en grand nombre. Donc là, c'est un camion qui vient les chercher, on les charge et puis après, c'est eux qui les emmènent à l'abattoir Qui et s'en après qui occupe. s'occupent de les vendre. Ok, d'accord. Bah, merci pour cette transparence. On va passer à la dernière slide car on arrive déjà à la fin de ce live métier. Tu nous as dit les éleveurs ne prennent pas de vacances et j'ai remporté le concours des Ovimpiades. J'aime bien le jeu de mots. Est-ce que tu peux nous expliquer pourquoi? Donc le cliché, oui, c'est que souvent les agriculteurs ne prennent pas de vacances. Moi, comme j'ai un associé, en fait, d'ailleurs, c'était réfléchi en fait dans mon installation, c'est de ne pas m'installer tout seul pour pouvoir aussi se remplacer facilement. Donc on fait un week-end sur deux, à part voilà la période des fins où vraiment faut être tous les deux et que là on travaille tout le temps. Mais sinon, ouais, je prends plusieurs semaines par an et puis un week-end sur deux et puis plus des jours un peu par-ci par-là où j'ai besoin. Et donc voilà, c'est un peu le premier cliché. Si on s'organise, si on organise un peu sa ferme un peu aussi autour de ça, on peut prendre un peu des vacances. Alors pas autant qu'un salarié, mais autant que d'autres chefs d'entreprise dans d'autres métiers. Et puis voilà, j'ai remporté le concours des Olympiades. C'est un concours réservé aux lycéens. Et donc dedans, il y a 6 épreuves pratiques et 2 théoriques. Donc il y a des sélections au niveau départemental, régional, et puis je suis allé au Salon d'agriculture pour la finale nationale que j'avais Bien, remportée en 2017. Et génial. donc Ah ouais, ça dedans, va être un beau souvenir. dans les six épreuves, en fait, il y a justement, on parlait de la santé des animaux, repérer les points importants pour voir si un animal est en bonne santé. Il y a une épreuve où on doit choisir un bélier par rapport aux brebis qu'on a. Il y a une épreuve de tri, justement, avec du matériel de contention, comment bien trier ces animaux en toute sécurité, etc. Et puis il y a 2 épreuves théoriques, un QCM avec des questions très larges hein, sur la filière, sur le sanitaire, sur l'alimentation. C'est sûr qu'on n'a peut-être pas trop parlé de l'alimentation, mais aussi on est des nutritionnistes aussi, parce Mm. qu'on choisit en fonction voilà, des herbes qu'on a. On peut donner aussi un peu de céréales à nos animaux pour qu'ils aient une alimentation bien équilibrée. Et il y a un concours, il y a une épreuve de reconnaissance de race. Donc, au sein de l'agriculture, on nous amène, comme il y a des animaux sur place, des animaux et puis il faut reconnaître la race identifiée. Ok, Et puis, du ouais, coup, c'est j'ai un eu beau la chance parcours. de gagner ce concours en 2017. Oui. Bah, trop bien. Bah, félicitations à toi, ça c'est génial. Il y a Fatia qui dit dans les commentaires, ah ouais, il est chaud, hein. C'est trop chouette. Bah, écoute, merci beaucoup Nicolas. Est-ce que tu as un dernier message à faire passer aux jeunes avant de les laisser partir en pause? En tout cas, si vous êtes intéressé par le travail à l'extérieur et le travail avec les animaux, hein, peu importe si c'est dans l'agriculture ou ça peut être en tant que technicien aussi, en fait, il y a plein de gens qui interviennent aussi sur nos fermes. N'hésitez pas à faire des stages un peu découvertes pour voir si ça peut vous intéresser, même si vous êtes originaire d'une ville ou vous n'êtes pas du tout du monde agricole. Faut savoir qu'aujourd'hui, les installations, c'est 50% hors cadre familial. Hein. Donc, ça veut dire des gens qui n'ont aucun lien
direct avec de la famille en tant qu'agriculteur. Donc, il y a encore des préjugés sur le fait des de personnes extérieures au monde agricole qui s'installent, mais ça s'estompe petit à petit et il y a quand même un très bon accueil. Moi aussi, c'est un métier aussi où c'est quand même les choses ont évolué grâce un peu au regroupement. Voilà, je parlais tout à l'heure des coopératives, donc c'est des groupements d'agriculteurs qui sont entraidés pour vendre leurs animaux, les valoriser un peu mieux ou vendre leur fromage, etc. Il y a aussi par les syndicats. Enfin, je trouve qu'en fait, même si c'est un monde parfois qui peut paraître un peu de l'extérieur, un peu individualiste, ce qui est le cas comme dans tous les métiers, il y a toujours des gens un peu individualistes dans toutes les branches, mais c'est quand même un métier où on peut facilement se regrouper entre plusieurs pour s'entraider et puis essayer de faire avancer les choses, faire en sorte que les choses évoluent un peu mieux. Et Bien puis, sûr. ce que j'aimerais rajouter, c'est qu'en plus, l'agriculture a fait partie intégrante des défis de demain par rapport au changement climatique. Elle a sa part importante. C'est pour ça que je suis en agriculture biologique parce que j'ai une conscience par rapport à ça qu'il y a il y a beaucoup à faire en fait pour déjà elle peut avoir un gros impact positif. Faut savoir que ma ferme en bilan carbone elle est négative. C'est-à-dire que je stocke Ok. plus de carbone que j'en produis. Ah, c'est bien ça. Euh, ouais. Et donc, il y a plein moi, c'est ce qui me plaît aussi, ce qui m'a aussi beaucoup plu après dans ce métier, c'est c'est un métier qui a du sens et puis qui a un impact vraiment dans nos vies et qui peut vraiment nous faire évoluer les choses quoi, pour que ça aille dans le bon sens. Mmh. Bah, trop Voilà. bien. Bah, écoute, ça fait plaisir de voir qu'on a des éleveurs aussi engagés et aussi positifs que toi, Nicolas. Merci encore de nous avoir rejoints ce matin pour parler de ton métier. On te souhaite une très belle réussite et bien sûr, on serait très ravis d'avoir de tes nouvelles. Je vois dans les commentaires qu'on y rêvait de voir des petits agneaux. Donc, si Ah, désolé, tu peux pas. nous en envoyer un En jour, plus, là, n'hésite pas. il commence à Bon, être bien super. gros là. Et maintenant, les petits agneaux qui faisaient 5 kilos ils naissent entre 3 et 7 kilos. Là, ils font bientôt 40 kilos. Donc, Ah ouais, voilà, ça ils commence à être commencent des bons agneaux. à être grands. Trop bien. Bah écoute, merci encore Nicolas, merci aussi à vous dans le chat d'avoir été bien au taquet. On a fait pas mal de questions.